je APHLC nilitum penangan Cipaduk lo. Pu alangli berita kram sepi Central Women Wing. Alangli setame ningkan crazy lo. Lapen alangli adung tu ke nili lo, nili ta penangan arji ding lo. Sita laan arji ke ding pen ajok non pu anta presiden ubangke nili tum hanam pipedat lo. Ajat association nong sitami, ajat akam nong sitami, president secretary. Even though self-help group non, even lahai asong asanta president adu. Sitami lada ilitum akihai la, jai sir kecari along bangke president awedat. Labangin ning dupa mi alam lo, nilitum penangan cesong lo so putak sitami. Presiden nang ji jesong sitami presiden tang nang pipede anang li kemat habang kela pulo ili tum jong si presiden jong si nang kilo tang te ili tum han one sided ason si mandat po lason si kemat ha laso joy ni si alang li ni tum han presiden te pipe laso joy ni presiden pipe joy ni pura east west di mahasau a momentum anta aning duklo konon ili tum ke ning aklong pensikam claim ji cesong pa meji kusi ke matha pon sitame lepuson ceplang pledelo ke matha ting dam dedet lo lasi alang li phanta nilipu ingtung ji je lepuson klem pleson te pini labang so PHLC long kali alang li long si dudun ji apolo sitame pini ke ilitum punasi dudunang koklo lalu nali ma mate central committee ma mate kopi ame hinpen kenanji pu bang hasot Central women wing president avidat ningkan kon loga veike ningkan crazy ta vekla secretary ke doing mo secretary ke alang ninang ta president bang ma lo khi bom we president ke avidat thanyang la post avidat lo copy posi president pek pe dalo la pi posi president pek dalo nang li secretary lo hasut penta stami nang li pi ning ke dok de ba ningkang samse joini sinang li bang na koklo la pen ke pi posi president ar pu anu ka prek phan pi pe dalo athe dake langdam lo pulote district ke thom west Karbi Anglong lo pen dimahasa lo la longri ke thom ke langi phan sorlo tum phan me ke lang ke palang chari je phan president ke dang sot non inkan crazy ni soselo stami non women secretary bang dolos stami president bang dat la so hin pen pachin da people se avek dat polo to akero people piglo media reporters tum anu phan aprang sige nilisina arju pa prang rong po nandi tum pha media tum pha nandi tum konane social organization nani political party nani KNCA pu secretary inuet do chot ma mate president aphan tanang ditum chitong dam iklong loma ma chitangam mane doma ve ma asong tinalo KSA long punon ba KNCA long punon social organization punon political organization long punon nang ditum media tum secretary phantong nang ditum karju chot ma mate president doma ve ma nang ditum manjana arju thurang lo president itu president da vekla central committee kono Asia song long bone president bangke isa committee bote secretary president do vekna po tante kapalil no bejonte lasi kalang luma kalima sangmarli lasi WKSA tum president doma ve ma do to tangte India kacharipon president of India ke Draupadi Murmu alangli ke pinso gali ke alangli garlusu ke alangli ke president of India lasi nelitum ke ajada matsitame so arlotum akisung di konane injustice violence against women and children pu ahut asonson ke nilitum abangke kali-kala nga mata so pinso tu nanga chitong dun pen nilitum akisung alam kachithan jiaphan alang litum ta apor nang dore dun datahay lapen nilitum so arlo atum jongsi president dolo pulotang te labang ke karkan jiaphan kali labang ke so arlo tum ta desang marli nang ke Bukajan LA president lo nang ke Amrenga president lo na di Mahasawa president lo a secretary lo pu chepek lo pulotang te hala jirpia tum tala 5 LA 26 constituencies a jirpi a women atum ansitame amit hang
arong ha PS level CC level LA level atuma phan si tami che control thek po mate non alom a hok pe dala bangke sarpi mara tumta risomar long ke kadun risomara bangta asomar chanjaya phansi ke pon ha kopinya arun udo scheme tang oi sang marli ha kopinya JJM tang oi ha kopinya self help group tang oi lahai tum tangkalongon po risomara tumta poisa do sarpimar lasi asomar pachiria nang dakikat Bangalore dakikat Kerala hangjo hanghai kalima lapuson ang deng ng kilita non dopiglo trak memelo ingring memelo la protest ke do chot ke chokchi lasi so arlo tum sitami nani chirok tok amai along ke president secretary tum che control thekpo ili tumta e ot idur menangji so arlo tum sitami e hemasor e sumar de bok terai aphan sitami ili tumta chilang pe menangji pulotang te isi rules and regulation la donangji ma avema sangmarli Donangji. La so posi nilit tumabangke anytime ke ladake central pen ke ladake nang che tong dun wer thek thek la si nilit tum so arlo tumta isomar aphan kachematha tebok terai longri longpat aphan kachematha pen ajoksi so arlo tum se tabi itum charge up thip nangji la pen hemprek ke hang abangke ilitum che songdun thip nangji pu kamatha bon seta ladaka bangke injustice doma besang marli putha purtha ilitum injustice long lema injustice doma we malitu injustice lok edi puhurta mi nalitum ta justice long lo malitum Long le. la suposi thirak mi ilitum ki kadun ke chokche lapen hem ahum ke pinanso doma we masang marli het Do. apinan pendet ke asomar ke apinan penle pinso penle auso mahanga pe the kalidet ke so arlutum arnam sikapachor pinso lepen ardoso hem ahum kachobocheta a hemasor lepen apiso la dosi chanri chanjai ji ke la puson thaksi so religious organization girjalong tami kunani asong basapia mai atumalong pusitami president secretary do lasikopia po si nilitumaphan aprangsi ke do pulo nilitumhan president do pulo PRB market along haladak nilitumhan kado gawi phanang hanglo president ke dolo nang litumaphan pusi nilitumaphan nang pulo bon seta non api bangke so arlo tumhan president pilo pulonte nang arkanjet po pusigi pubo kalang kalima Kalang. karkanji kali aman sigi pituji nilitumge Yes. nitum heart and soul sin nilitum ka chesong dun nang so kalo oy nang pregnant na hut nang gidun cheklo 1 month 2 months apikan si kami claim to. alang li apok arlo pregnant na hut pen si tami alang li nang chesong dun jaho nang e kopilo oy kachojor chana badam hani peng ni chojor pensi la alang li tum det kalilo district it home aso arlo tum si tami la puson si ningjelo la pen nili hogalam ki ningje nani ke ha di mahasau pen stami nili tumaphan women at tumabang di masa a women kuki at tumabang phone nang lolo itum president long lidet apot itum ta chihang nang jipusi di mahasaw penta nilifan phone nang call nang hem ke wang hut nang call manang call ke Nangko. la suhusi nang ke call president dolo po banta avantika madam president dolo po mahin nang thanig la ke PRB market along haladak central pensidolo haladak nilito maphan la akihai jai ka tharsar penta la puson si dolo pulo mo pulong ke ala central long ke doana tumabangke doloti puson si ninje la son si kursing timong rajan timong sarkiri rong phar lan tuman stami dolo pupuma pupe Pulo. dolo pule ave pule to ave vena pulo nilitum ke chichak dinglo ankin nona bangke so arlo tum pia posi
nang chon chedan ba pu nili phone call lo district thom phanta sang marli president aveve nang sita ilitum secretary in charge dot that sita me ilitum meeting do nang mai do nang pu ha nang chidun ling chidungot nitum hane meeting na hang podri nitum hange narni pondri president arpu avedale pusi la pu west rong khang penta alam do bokajana tu LA penta alam do aning ki duksi alang litum ke hem do thing pu puson si kaning je kalibang kala Kalang. sani isla lam arjudang nona teng do putan tila che ka thar ki japor EPSLC ba kona phang dang unsilang nona teng to tangte ente nang litum ta nang thak dun tha la APSLC pu ke full form pu ke koson la media tum nang thak itha APSLC full abbreviation hai kala hai APSLC pu hai all party leader conference all pulon te kadok ave phan lo di all pulotang te lada ke ASDC ta donang po CPIML ta donang po Congress ta donang po lada ke KNCA ta donang po lada ke BJP atum ta donang po all pulotang te kadok kawe penchepang room rapidly hemprek hangon pusi Asian countries a president Professor Jian Hong Liu Nili Hatata Institute of Social Science Mumbai arong sopi along ke Charlie dun ahutsi haladak Asian countries a presidency ng apin katlo go back to your Karbi Anglong district and make all the people of Karbi Anglong East West Dimahasao to be united under one forum under one platform pusigi po ante pinini litum che theklong lo lada ke ASDC tum ta theklong le det BJP tum da theklong le det all pulotang te kadok kawe phansi ke hang nahi ke di hemprek ke kadok kawe ta ari bo samali hemprek nangji manang ne tum Nangji. lasi laso hemprek gi hang ke it's more than 3-4-5 decades playing adlo lawan na decades playing at pitang piniar ni ko people si kadak APSLC pen lapen ladak ASDC KMCA self help group atum WKSA atum lapen non kivangji asong do ulang pini le thot sitami phone nang ki call wang longji ma nang chitong longji ma nang li tum thek ik longji la air clar do ma ve rada tum nang ki call lok lo ko pia posi nang li tum kopia posi dak do tik tedet ma pu lasi la haya ke air clar ke rada tum amekri asupi asumar asupotum pen megjang thek thesi latum kachiru kachar na pusi to dap adap prang tabaji pli for phai pli phonang ke call lasi rada tum aphan aning padoging tung te pusi ki mga dim lele tik tak ke sang deri di arise awake do not stop until you reach your goal nangli nili ke mga dim pleng ple tik tak ke sang deri pusi ili tumaphan philosophical thinkers doctors engineers wisdom along sita ikithan lasi kwan lesung sitami labang su ahem prek kilong dia phansi piniar ni sitami lapuson forum for hills autonomous state movement pulabang kiseng kilake only APSLC only ASDC chot kalilo ladak ki congress do dak sib ladak organization pen do lo kiwang KSA ben ta do lo kiwang lapen ladak party doon sa taminon kiwang ji do piglang phone nang call si chimit me pin lo la si aning kiduk kalilo la ilitum chidia si roy nangi lapen ilitum acceptance do nanji chok choro ito acceptance do lo ponte ilitum pirthi kiwang malom sowet rad that la itum